keutamaan memakmurkan masjid. Yang pertama, niatnya saja sudah ditulis malaikat berdasarkan hadis Nabi Muhammad SAW. Apabila hamma seorang hamba itu berkeinginan bihasanatin, memakmurkan masjid. Hasanah am, semua yang baik, tapi di antara yang baik itu memakmurkan masjid. Kata Allah Ta'ala kepada malaikat, uktub, tulis. Dia nak datang ke masjid, tulis satu kebajikan. Tak jadi dia datang, tulisan tak boleh dihapus. Kalau dia jadi datang ke masjid, tulis dua. Jadi makna setiap hari kita mesti ada niat nak memakmurkan masjid. Jaga tidur, nak tidur malam pun sudah berniat, ya Allah, buatlah aku terjaga sebelum azan subuh, sebab aku ingin solat subuh berjamaah ke masjid. Kata Allah Ta'ala kepada malaikat, tulis. Jadi dia ke masjid, tulis dua. Tak jadi ke masjid, tulis satu. Tapi jangan tiap malam macam itu. Tiap malam. Tak pernah datang ke masjid, sebulan tak ke masjid. Awak kenapa tak ke masjid? Kata Datuk Imam. Oh, kata Ustaz Somad, niat aja dah tulis satu dah. Ini bukan mengaji nak mencari kebenaran, tapi mengaji hanya untuk berdalil, berhujjah saja. Makanya di antara doa kita tadi, Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Jauhkan kami daripada ilmu yang tak ada bermanfaat. Sebab apa? Hafal dalil. Laisal ilmu bikathratir riwayat. Ilmu itu bukan orang yang banyak meriwayatkan, begini kata hadis, begini kata sunnah, begini kata asar, begini kata khabar. Bukan. Tapi manakala dia dapat diamalkan terus, maka selalu berniat baik, selalu beringin dalam hati azam ingin memakmurkan masjid. Mudah-mudahan tiap-tiap hari belum matahari terbit, niat awal kita adalah ingin memakmurkan masjid, insyaallah. Amin. Ini yang pertama. Di mana letak niat itu? Di hati. Adakah niat itu bersuara? Tidak. Adakah niat itu berhuruf? Bukan. Dari mana malaikat tahu bahawa kita ada niat nak memakmurkan masjid? Padahal malaikat tak tahu apa yang ada dalam hati. Kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam kitab Tanbihul Mughtarrin. Tanbih, peringatan. Mughtarrin, orang tertipu. Peringatan bagi orang-orang yang tertipu. Ketika seorang hamba berniat baik, malaikat mencium harum semerbak. Malaikat cium harum semerbak. Oh, dia ada niat baik, tulis. Tapi manakala dia tak ada niat baik, tak ada bau apa-apa. Bila dia berniat tak baik, datang bau busuk. Dari situlah malaikat tahu hamba ini ada niat baik, maka kata Allah, tulis untuk dia satu kebaikan. Maka tiap-tiap hari, tiap-tiap saat, tiap-tiap waktu, tiap-tiap detik, kita selalu berniat baik, baik, baik. Niat baik dalam hati, naik niat baik tadi ke dalam kepala, maka baik tadi pun turun ke mata, mata jadi baik, ke telinga, telinga jadi baik, ke kaki, langkah kaki jadi baik, ke lidah, lidah menjadi baik. Kalau nampak ada orang bercakap yang tak baik, sebenarnya yang tak baik di lidahnya itu hanya 10% saja. Yang 90% tak baik dalam hatinya. Begitu kata Allah dalam Al-Quran. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Qad badatil baghdha', sudah nampak kejahatan, permusuhan di mulut mereka. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Tapi yang tersembunyi di hati mereka akbar, lebih besar daripada yang keluar daripada mulut mereka. Itulah mengapa mesti hati baik, pikiran baik, mulut jadi baik. Hati baik, pikiran baik, mata menjadi baik. Maka semua berawal dari hati yang baik. Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah dalam jasad itu segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal, segenggam, sekepal tadi baik, maka yang lain ikut menjadi baik. Kalau dia rosak, yang lain ikut menjadi rosak. Ala wahyal qalb, hati. Oleh sebab itu maka niat baik. Ini yang pertama.
Selepas itu dia pun bangkit dari tidurnya, kemudian melangkahkan kaki ke masjid. Ini yang kedua. Khutwah namanya, langkah kaki. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua mengangkat darjah. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua mengangkat darjah. Langkah ketiga menghapus dosa, langkah keempat menghapus darjah. Apa pula menghapus darjah? Langkah kelima menghapus dosa, langkah keenam menaikkan darjah. Jadi datanglah orang kampung Bani Salim. Nama kampung dia Bani Salim, jauh dari Masjid Nabawi. Ya Rasulullah, ya, rumah kami jauh dari Masjid Nabawi. Kalau begitu izinkan kami jual rumah kami beli tanah baru, pindah dekat Masjid Nabawi supaya kami boleh solat berjamaah di Masjid Nabawi. Kata Nabi, jangan, tetap duduk di kampung Bani Salim, tapi kamu berjalan kaki datang ke Masjid Nabawi, sebab langkah-langkah kaki kamu akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah makna ayat yang tuan-puan semua hafal. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami tulis semua bekas tapak kaki mereka, wa atharahum, bekas-bekasnya nampak tertulis. Wa kulla syai'in ahsaynahu, semuanya kami tulis, kami catat dalam buku kitab catatan yang nyata. Maka tadi semua langkah-langkah kaki kita datang ke masjid memakmurkan rumah Allah ini, semuanya menjadi nilai setiap langkah amal saleh. Mudah-mudahan kita semuanya istiqamah insyaallah. Saya tadi pagi tak ada langkah kaki Ustaz Abdul Somad. Macam mana sampai kemari? Sebab saya naik motor. Maka setiap tetes minyaknya pun dibalas Allah Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Cuma ada setengah orang nak hilangkan sunnah berjalan kaki ini. Itu jalan kaki kan zaman Nabi, sebab dia tak ada kereta. Zaman sekarang ni cukuplah naik kereta. Dia nak hilangkan sunnah berjalan kaki ke masjid, tapi petang-petang hari dia jogging. Padahal bila dia berjalan kaki ke masjid 10.000 langkah sehari, maka pergi balik satu kali langkah tasbih subhanallah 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 bihamdihi subhanallah bil azim subhanallah bihamdihi subhanallah bil azim, atau selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kaki melangkah, mulut berzikir, hati tenang, sampai ke masjid, bekas tapak kaki menjadi saksi, dan malaikat senantiasa mendoakan dosanya hapus, hilang, dan darjahnya di sisi Allah diangkat setinggi-tingginya. Ini yang kedua. Yang ketiga, masuk dia ke masjid. Tadi saya dibawa masuk ke masjid dari pintu, maka dia berdoa kepada Allah, Rabbighfirli dhunubi, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Yang ketiga, tutupi dosaku ya Allah. Dosa ni banyak. Dosa mata, dosa telinga, dosa kaki, dosa lidah, dosa kepala, dosa hati. Bisikan yang ada dalam hati selalu berbisik-bisik, lintasan yang ada dalam kepala. Maka minta ampun kepada Allah, Rabbighfirli dhunubi, ampunkan dosaku. Setelah dosa ampun, waftahli abwaba rahmatik, bukakan untukku pintu rahmat. Cuba tengok doa dua. Pertama minta hapus dosa, kedua minta buka rahmat. Sama macam doa kita waktu duduk antara dua sujud tadi, Rabbighfirli warhamni. Sebab rahmat tak turun kalau orang masih ada dosa. Makanya Nabi waktu dia duduk, dia tanya, Nabi sebelum mula majlis dia tanya, ada di antara kamu yang putus tali silaturahim? Sahabat takut nak berbohong. Ada ya Rasulullah. Pergi balik, sambung dulu silaturahim. Kenapa ya Rasulullah? Rahmat tak turun sebab ada orang melakukan dosa.
Maka sebelum masuk tadi minta ampun dulu. Rabbil firli dzunubi. Setelah dosanya hilang, barulah turun rahmat. Waftahli abwaaba rahmatik. Orang mati pun begitu juga. Orang mati tak kita mintakan rahmat, hilangkan dulu dosanya. Allahumma firlahu warham. Ampunkan dosa dia, baru rahmati dia. Oleh sebab itu maka sejalan antara doa untuk orang hidup, untuk orang mati, dan doa dalam masuk pintu masjid. Rabbil firli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Rabbil firli warhamni. Allahumma ighfir lahu warham. Maka selama di dalam masjid ini, hapuslah dosa-dosa, turunlah rahmat-rahmat, tapi utang tak hilang. Ini mesti kita faham dengan baik. Ya, nanti sudah masuk masjid, merasa diri sudah taubat, lalu kemudian hutang piutang. Orang yang mati syahid itu tidak merasakan sakratul maut, tidak merasakan azab kubur, tidak merasakan hisab, terus masuk surga. Illat dain, kecuali hutang. Ayat paling panjang dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 282, ya ayyuhallazina amanu, hai orang beriman, idza tadayantum bidainin, kalau kamu menjalin janji hutang piutang, ila ajalin musamma, sampai masa waktu tertentu, faktubuh, tulis. Padahal masa itu yang mampu menulis Quran 40 orang sahaja, tapi ayat turun tentang tulis menulis hutang. Sebab kalau hutang masih lagi tersangkut, maka roh orang tak diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang mati syahid pun tak diterima, apalagi yang mati jatuh. Oleh sebab itu maka ini amat sangat penting. Masuk yang keempat, masuk ke dalam masjid. Kami tak duduk. Masuk ke dalam masjid tadi tak duduk, tunggu muazzin azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagaimana bila kita masuk masjid, muazzin sedang azan? Kata Nabi, idza dakhala ahadukumul masjid, kalau kamu masuk masjid, fala yajlis, jangan duduk, hatta yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat. Kenapa tak terus salat sunat 2 rakaat? Menunggu azan selesai. Kenapa tunggu azan selesai? Nabi ada sebut hadis lain, sesiapa sahaja yang mendengar azan kemudian dia sambut seruan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu beza dengan yang lain. Kalau asyhadu an la ilaha illallah, itu saja. Allahu Akbar, itu saja. La ilaha illallah, itu saja. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tapi ketika disebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka diucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah mengapa sesetengah muazzin sebelum azan dia ingatkan dulu, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu orang pun melarang. Ada pelajar duduk kat masjid surau, dia azan, sebelum azan dia baca innallaha wa malaikatahu. Lepas tu datang orang melarang, jangan tambah-tambah azan. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Membaca innallaha wa malaikatahu sebelum azan itu bid'ah dan masuk neraka jahanam. Budak ni lapor ke saya. Dia pelajar saya di universiti. Ustaz Somad, ya, saya sebelum azan saya baca innallaha wa malaikatahu. Lepas tu ada orang-orang tua dekat masjid marah pada saya, kata dia jangan tambah-tambah azan. Saya tanya, awak kenapa baca ayat tu sebelum azan? Tak ada, ikut-ikut orang je. Muazzin baca ayat itu
dia nak ingatkan pada orang yang ada di persekitaran masjid, nanti bila aku sebut nama Muhammad, bersalawatlah. Sebab kata Nabi, bu'adan liman dzukirta wa lam yusalli alaika. Celakalah orang yang manakala namamu disebut tapi dia tak berselawat kepadamu. Orang paling bakhil adalah orang yang nama dia disebut tapi dia tak berselawat. Maka muazzin tadi nak ingatkan, sallu alaihi. Tapi orang marah dengan saya, Ustaz, bila saya baca ayat tu. Oh, kalau macam tu esok bila awak azan tak usah baca ayat. Jadi attention please. Bila nanti saya sebut nama Muhammad, berselawatlah, berselawatlah. Kira-kira mana lebih elok? Mana lebih elok? Attention please atau innallaha wa malaikatahu? Eloklah innallaha wa malaikatahu. Ini kan cuma nak bagi tahu. Usah bagi tahu lagi. Semua orang dah tahu dah. Usah bagi tahu. Semua kita tahu bahawa sembahyang tidak sempurna kalau saf tak rapat dan tak lurus. Tapi sampai hari ini imam tetap bagi tahu, luruskan saf, luruskan saf. Pernah tak imam cakap, "Oh maaf jamaah, saya tak bagi tahu sebab tuan-tuan dah tahu dah." Kita tak bagi tahu. Ini kan cuma cara nak bagi tahu orang. Samalah macam pindah dari salat tarawih ke salat witir. Sallu salatal witri thalatha raka'atin asabakumullah. Di Sabah ada macam tu. Apa kita? Tapi setengah orang sekarang larang, tak boleh. Yang tak boleh. Yang tambah-tambah. Diam aja. Macam mana dia nak bagi tahu? Tak semua makmum ingat di belakang. Saya pun tanya semua. Witir kata. Dia tak ingat, dia tak kira. Lah makan cendol, lah makan apa saja. Tak ingat lagi, tak kira entah berapa rakaat. Apa lama betul ini. Nah, maka datang orang dari belakang bertanya, "Tuan Imam, kita ni witir ke tarawih?" Witir 3. Mana elok? Witir 3 kan macam tadi. Eloklah macam tadi. Sallu salatal witri thalatha raka'atin asabakumullah. Oh, witir. Awak faham ke dia cakap tu? Faham. Apa kata dia? Tak, entah saya dengar witir kata dia. Witir. Sebenarnya nak bagi tahu. Itu maka dia katakan innallaha wa malaikatahu, supaya orang berselawat. Sallu alaihi. Maka orang pun berselawat. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asra, Allah balas 10 kebajikan. Wa khuttat anhu asyara sayyi'at, ditutupi, dihapuskan 10 kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darjah tingkatan kemuliaan-kemuliaan. Banyak-banyak selawat-selawat. Selepas azan tutup dengan doa wasilah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati was salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah wa ba'athullahu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Siapa yang membaca ini, menjawab seruan azan, ditutup dengan doa wasilah, halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah, wajiblah dia dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya menyambut seruan azan itu adalah untuk membimbing hati supaya khusyuk. Macam orang main bola sepak, takkan turun langsung dalam stadium main bola, tentu sakit kaki. Dia lari-lari dulu, putar-putar dulu, gering-gering kepala dulu. Rupanya salah putar, sakit tak jadi main. Oleh sebab itu, maka sebelum dia masuk ke dalam solat itu, dia hati ini dibimbing dulu. Sebab tadi hati kat office, hati di kereta, hati di kedai kopi, hati di mall, hati ini dudukkan dulu ke dalam hati. Tarik dia balik ke dalam. Maka tak boleh bercakap, tak boleh bercakap pada orang masa azan.
siapa yang berbicara kepada orang lain manakala azan dikumandangkan, matinya su'ul khatimah. Bukan kata saya, kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti Al-Hafiz Al-Kabir yang menulis tafsir Jalalain, yang menulis tafsir Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur. Maka bila dengar azan, diam aja. Jadi ke kita pergi petang nanti nak azan, diam, jangan jawab. Bila dia paksa juga, su'ul khatimah, jawab aja. Hayya 'alas salat, la haula wala quwwata illa billah. Bila dia ajak kita cakap, kita pergilah, la haula wala quwwata. Lepas tu baru bagi tahu dia, Ustaz Abdul Somad dah sampaikan manakala dia kajian subuh, siapa yang bercakap manakala azan dikumandangkan, mati su'ul khatimah. Hadis ke ayat? Entah, aku pun tak ingat entah. Tapi adalah masa itu. Nanti aku carikan MP3 dia, ada video dia tentang itu. Di mana? Di Ustaz Abdul Somad official. Jangan lupa subscribe, like, and share.